Anui wang Jisu Khrista peu Hera, tinggîm bam ramme gene, Khrista gene, heruilam ge ’nnam gaibe leine zene, anui ze ’ndam gaibe peu ze peize tuâ lau. Anui ze pe mâ suage peize kesia ga ze lung ra hangge, kedei ’ndam gai mak ka, pa ne pe dage anui ze kelang gai bei de lei. Pa keneibe tew ra bambe luigum ze, pa ne kehungbe gene anui ze Isua Khrista ge zene pe name hang kiamtuâ gai bei de lei. Chi kehungpeu gene pa ne anui dage ’ntane pei gaibe, pe gu ka'nggiabe ngeudibe hang zeu, pa ka'nggiabe misongga bambe luigum ze, pe zai ge zene ripat kaibe, chi anui hedie kangkabe kelunbe ze pa gene anui ngau lu de lei. Chi pa ne anui peireige teiniam ba gai lu ze, Khrista gene pa bai gaibe chi pe gu tâtew rabe bambe luigum ze, pesui ning tak chichang lakbe ze, pa kaningchingbe benai mâ chi kambe leine gene, pa ne anui ze chi ra tew gai lei daseu. Mâ ta leine, ting benai, kedei ge bambe zat ramme, dage teirua kam gai rabe, peting pehî singbe hangge, teleu ’ntuâ gaibe hang gum de. Pesui ning tak luigum ze, mâ leine, teipui ze bampeu gu, tâtew ra bambe luigum ze, pa gene, anui Isua Khrista gene, hegui ze, bamrai dime ze, kiamtuâ gai ze, ngeudibe ze tuâ ze bam ra, sum gai lei de lei. Pa gene ningnui, pelingsam, chi ningnui gu tewka'nringbe gu gospel ze, seugume, zai ningnui pa ge ’nnum mi dime, ze du, hatkai ’ndibe, rui ka'nchibe zene, ’nchat kai bei de lei. Chize anui ne nguaheu ra, ngau mak tâne, hatkaibe kuâ hang, chizene chang lei, ngeudibe ze tuâ bam rabe hangge ze, Hera gu samibe kia gaibe ge, Hera ne pe hingnam de la. Khrista ge I benai nang anui ne kau chang ra hangge Hera kehungbe ne tew gai lei. Hera gu sam ka'nchibe misongga ze hang rau gaibe la lei. Hera sam gene anui ze pa hingnam gaibe sam, Hera gu kela dilangbe ramme, sambe tâu dibe ramme, pa ’nchi misongga la lei. Khrista gene, Hera kehungbe gene, anui ze ’ngkau tew ra hangge, Hera pei gai bei de mei be ze, anui misui ze, chuna ning ai ke lei. Railangbe ge, hemui gene, anui ze lun gai de lei, kacheube ze, keneme tâtewbe program kutum, dumin rabe sa penai me pui ge la lei. O pei du, rui ne pui get ze bam ra, anui ze, pa ne sum gai bei de lei. Korinth keraibe, kechum kereu sena ge. Zai, ’nchi ze, lung ze bam ra, anui ze kupat tang gai bei de lei. Ephesi, rokat kedum medai, kena anui kiau ze. Zai, Eden kerie gene, kemuibe kechaibe rehei, wangkeu ze bambe ziegene, Hera hungkadesangbe ziegene, anui ze, meupat kaibe rasam ze, Rom perok deset, dum kena ge la lei. Peireige du, anui ze, pe guang gua ra hangge, pa ne anui chî mak ta, anui ze ’ndam gai bei de lei. Kelang lu de lei, kacheube ze, Peter keraibe, perok mengeu bedum kai ge la lei. Zai, katelingbe chang ra hangge, anui hemuime ze du, pa ne tew gaibe ze, Korinth pakenabe pelung 5 pedum 21 ke la lei. Zai, pechu nei di zai na, dai zeu ze hemui tew leu su du, pelung heli ze, pechu keneibe ziegene, tewka'nringbe hat ra hangge, ngau ra hangge, hat kaibe ze, Rom pelung 5 pedum 1 ke la lei. Anui a Khrista pum tei lei. Pa keringbe bangpui changbe ziegene, anui du, pe dage pe kei chang ze, tau tip bam ra hangge, tew gaibe ze Rom 8 pedum 16 ke lamui, zai John Gospel pelung 15 gu la lei. Zai, penui ne, anui ze, Hera ne, pemi ne lui lu de lei. Ningnui pum ramme ne, Hera ne pemi ze bam lau ze, rang ai ze, Korinth kerai ze, pelung 6 pedum 20 ge la lei. Ningnui a, Hera herui ka'nchibe gu kelum ki lei, ze, duan ze, rang ai de lei. Pau peirei du, misongga bam gu de lei. Hera gu sam ge anui, deki gai dezaine, peu gai dezaine, aigum ze anui, ngau ra misongga ra de lei. Hera anui peu ze chau lau. Heguang Jisu Khrista ze ’ndaigum ze anui kû ra lau. Ze railangbe ge anui ning ai ke. Heguang Jisu Khrista pa kedieme du ngau lu ze deirei tat rabe ting ge, pa kenieme ze pa ne acheu ze neu de lei. Kenieme bau suage, miramme ne ziemmena ze, chau lei ze ku lau, ’ngkau lei ze ku lau, ze neu bau ge, kenieme bau ne tak ze, mi hangsame ne Elijabe lau lei, te lei. Na di ze, Heguang Jisu hangking lu lei. Hangsame ne Elijabe lau lei, te. Hangsame ne Johnbe Baptist tewbe peu lei, te lei, ze sa lia. Hangsame ne Jeremiabe lau lei lu ze, hangsame ne kemeume ze ku lei ze sa lia lei de lei. Teguak tuak bam lei. Hera tâtewchibe, ziemmena na sang ze, kedeirei ge, tat ra gaibe ting ge, aigum ze, nung teguak ze bam lei. Kane, pe gu keniempeu Peterbe ne, Heguang Jisu sua sing gene, acheu ne, nangnui ne achu chau tew lau ze, newai kadaibe luage, nang â Khrista lei, Messiah lei, Hera keringbe Rapeu na lei ze, Peterbe ne, Hera, Heguang Jisu Khrista masuabe ne saki tew lei. Pau luage, Heguang Jisu ne Peterbe suage, ning hang i de sa lei. Aipau answer ze, Heguang Jisu Khrista masuage, answer i ta sangbe ngau bei de ziegene, Peterbe ze hingnam gai lei. Ning hang i de sang lei. Simon Barjona ze, Heguang Jisu ne kacheu lei. Ningchu, i Peterbe ze ku lei. Nang Peter, anui Simon Peter tew de. Nang Peterbe, saka kelibe gene, ’nchu tum, makai ’nchu debiang, apau chu tum peireigene, Herakiangna bei chu lei. Ning peireige ya sui sang i lei. Ning ba ge, tinggîm gu chabi pei gai gu. Kedei ge nang ne piu ze, tinggîm ge du piu. Zai, nang ne kedei ge heipat kai gu ze, tinggîm ge du heipat gu lei, ze kacheu lei. Hera na ze, keniempeu ne saki tew bei gu a. Pampaupeu Heguang Jisu Khrista ne, pesuibe, ’nchat kaibe Peterbe peireige pei de lei. Nang ’nchu tum, ningchu peitatbe ze ku ra de lei. Pau hî sing ze, peitatbe hangge, Hera pe mik ge ngau gut tibe, pelung gut tibe, nchat kai kandibe. Peterbe peireige, Jisu Khrista gîm sing ne nang du nchu tum lei, lei. Ndai zeu ge Peterbe pe zi bi de ra lei. Hera hingnam ndai zeu ge, chipau hi ge Peterbe lu lu ge la. Peireige, misongga ze anui ne ngauchi lakbe Khrista ze sakki de lei. Pe na changbe ta de lei chize. Anui ze Khrista ne, pe na chang ra, Hera na chang ra, tewgaibe ziegene, anui ngkau chang ra lau tene. Anui ze chau lau. Dei peireige, pe pui pe peu chamriu lamui, a pui cham, a peu cham, nang pui cham, nang peu cham, dai nang kiria cham, peu na ze, mi kelo du cham, dai, dei peireige Christianme bam leine pe zat chamriu la. Du tenei ba kat. Pau luigum ze, anui ziemmena champriu bamdibe ziegene, chi Khrista gene i chau lau, zebe ze, anui ning gai zaine, railangbe position ge, anui a Hera na lei chi ra lei. Zai, Hera kehungbe ziegene, Hera kehungbe ziegene, anui ze pe na hang hiam gaibe mai, tew'ntip gaibe mai, Isaiah perok 53, pedum 5 ge pie na. Anui ze pe na hangge Hera kehungbe ziegene adopt tew gaibe mai, Hera gu sam ne anui ze ketei gai ze, anui hedi kangkabe ziegene, Hera na Jisu Khrista du za, pe pum hemei pum lui tewlit roi gai bei de lei na ze lei. Zai, aigum ze, pechu tewlit roi gaibe ze, pe peu Hera ne pa ning sing de de lei. Ndaigum de lau. Mina ne ku ne hangkat gap anui dage bam lei zaine, meramme ne lak ze beu ze deisa ze bam lua, anui sui gu mei. Parimba ga ra si da. Kane, tinggîm gene, Hera Tingwang ne, pe na hangkat gap bamme peu Khrista ze, anui hang lang gai lu da. Pa kehungbe, kedeireime ne mi ne, sachi chang lakbe, kehungbe ziegene, pe na ze peipat kai dangge, pe na ze ngau dai lakbe ne, tewhit roi gaibe mai ge, pe peu Hera tinggîm ge, pa ning sing di de lei ge, Isaiah 53 ge la la lei. Anui dei kau kasang lei ze. Chingkau tau hanggene, Khrista ze pe pum tewhit roi gai la, pe na chang ra. Pechu tewsa gai mak ti zai na, peling ge da gai mak ti zai na, i pe na chang la, chang lak tibe ziegene, a hang benai, nangnui hang ziegene, pe pum tewhit roi gai bei lei. Keringbe, hemei pum, heling gene ga gai lei. Hera kehungbe sachi lak ziegene. Pau mai gene seu ze, anui ze kemuibe gene freedom pei de lei. Kedeipeirei revolutionary movement bamme leine ge, heram kie ze, state kie ze, nation kie ze, bamme ge, misuibe paine wang lei ze. Kane, herui gene, ring ze petun makbe ngau ra, chai di se du, ringchu dai ra. Anui ze ’mpat kaibe ziegene, Khrista chai ze ringchu kedaibe da. Anui suibe, anui du sa ngam, sa kam lak ze bam ra, Hera ne tew gai lu lei. Pau ziegene, Pa ne anui hangge chai gaibe changge, ’ngkau tew lei ze anui ze rang gai de lei. Hera gu herui ne ngua ze bamme leine, Hera name kam de lei. Rom 8, dum 14 ne 17 ge anui ki lei. Hera gu herui ne ngua ze bamme leine, Hera name kam de lei. Kehingbe ge kau gai dai ra, kebang changbe gu herui ningnui ngau mak lei. Kane, pe na changbe gu herui ningnui â ngau lei. Abba, a peu ze anui kanrungbe lua, anui â Hera name lei be, herui gîmsing ne anui gu herui dage nguasak ti tew lei. Zai Khrista benai pe heu nguaheu ramme chang di de lei. Anui hangge, kedeiperei ge, kaupa kedeiperei minister ramme economic package pei gum ze, tinggîm ku gene anui hangge package peibe ai lei. Kesuibe gu package. Hera name chang de lei ze, anui runne sak ti tew mak lei di. Kane, Hera ne Khrista ziegene anui hangge, herui ka'nchibe lang gai ra hat kai dezaine, chipau herui zene anui gu herui ge nguapuina tew ze, sak ti tew ze, pa ze, aiziemmena ze, Hera na chang de lei be, Hera mâ suage herui ne sak ti tew lei de lei, rangge pei di ze bam lau. Anui â Hera name chang de lei be, chi lu me leine, herui gene, Abba, a peu ze, anui hap kanrung de lei de lei. Kesang sing de lei. Herui ne pui ze bamme peu, mina ka'nchipeu Paulbe ne, aize sak ti tew de lei. Hera name changbe ze, anui ’nggei ku lua chî mak mak lei. Chuna du, chî mak kau du bam ra mak lei. Chî leu su du, mi dage misuibe ga lei. Kane, Hera ka'nggiabe gene, pa hat kaibe herui ka'nchibe wangchang, changme luage, eu lei, I nang na chang dibe ziegene, ’ndai ze I mui helut leu su du, ning na chang dibe ze, tinggîm ge guang na I chang ra ngau lube ze, a sui kakesang run de leibe ze, ning tau gai dezaine, anui keringbe gene Abba, a peu ze, anui gu ze ’nrung de lei, ze rang aibe ze, anui da gu pei wangchang lau. Zai, pau peireige du, Malaki 3:17 gene rang dai ge, herui ne, anui ze ngua tâtew ze bam di zai na, Hera ne anui ze, pe na hang kû ndibe ziegene, pa tâtew liame mai dezaine, pe gu hunglangbe keru hang anui ze tei gu lei ze, tei gu lei. Ziemmena ne, pe na pelun tewchibe kau ze, kanza gum ze, nâlangbe mai ge du, anui ’nsang lak ge du pa ne, ’nsang gai rabe gum ze, I ne kia gai de lei. Anui ze pa ’nzabe sang gu lei de lei. Aize baudime gu Tingwang ne rang de lei, de lei. Daze, hesuibe samramme, anui Hera name chang ra, tewgaibe runne mak ze, pe pibang pechu railangbe ge, Hera gu sam ka'nchibe zene, anui gu identity, Hera gu package ibe ramme, anui dage nai hai ze bam ra, tewgaibe leine ziegene, anui sui i zaine, anui ’ngkau tâtew lau. Hera gu sam ne rang dai dege, ningnui za, I ne pemi ne lui lu de lei. Daze, ningnui pum ramme ne, pengeu tew mi de bam lau ze, Hera gu sam ne rang dai de lei. Anui pum ’ndaigum ze Hera hang tei ta, mina ka'nchipeu Paulbe ne rang ze, ningnui pum keringbe zene, keringbe Hera tewbe pum chang ze, Khrista hang peipat kai di lau de lei. Hera tewbe kela tei ra nang ta di ze, anui pungbe pum, keringbe nai ze bambe pum zene, pengeu tew bi nai ze bam lau ze, herakiangnambe ze kacheube lei. Anui, henariame leine Zeme Presbytery lung bamme, hera ngeu tew bi ra, anui pum ge dekau kau ra lau. Hera gu hingde gene, rang ge, nang keringbe leine ne, nang kechibe leine ne, nang gu strength, pei ka kam mai ra. Kapuabe luigum ze, kapuabe ge, tene mi ran mit kai ra mi a dui lak ku sui. Kane, Hera gu sam ne rang ze, nang ranchibe leine ne, te kau. Mi dage ndaike, mi gu energy la mei. Hera hang peipat kam gai ze, Tingwang ze hung ra, anui ze, Hera gu hingde ne tei. Daze, aigum ze anui tew di ze na, Hera hang anui rau ta di ze, peting du siam da, peting siabi di ze lam da. Daze, anui henariame leine, i chau mei, i samsau tew i, tew gum ze nangnui du i, haimena. I chau mei be ze, haimena mi runne, sikha tew dezaine, mi runne chi lu ze, achua pe mi ne lui lu kau lei. Khrista gu lei, be chi di zai na, Khrista gu kela dibe, dei pere pe mingsang ge, mi deu de tew de bam de tei. Herakiangna henariame, pezi siau du pe tau de lei. Tingkum wang ze, hegia ka'nchime, herakiangna gu tei kam ai district gene BYF hangchang da. Mi sui sui ne kelak tewme. Sam sam. Presbytery lungge, mina hedai kena. Ka'nchibe gene, kagiabe, tewme. Tengeu riak lu kang ra gu da, kane. Hang medai. Hang mengeu mei. Tew tew de. Hera ne, ningchu pemi ne lui lu de lei. Achu pa ne lui lube kau de lei, Hera gu merua lei ze i chî mak pe ziegene. Anui gu statistical data ge, hezi siabe gu figure misongga la lu lei. Hele anui henariame, rahang ze bamme, heleu ze bamme, anui ran strength dai ke la mei, Hera hang peipat kai ke lei. Zai, anui kaningchingbe leine du, Hera hang apply tew ai ke lei. Anui leiriaibe du, Hera hang peipat kai ke lei. Peterbe ne, Khrista chau meibe ze, salia sing gai ze, dage tâtewchibe ramme, mâ sa sing ne peipat kaibe gum ze, kedei peirei ge, herakiangna pechu rabe, Peterbe dage pei gum, Hera Khrista gu saki, pe mingsang ne, anui chang ra hangge, anui ran leine, Hera hang peipat kai ke lei. Zakaria perok 9 pedum 16 kena rang dai dege, ningnui, pelun tewchibe ziegene, nâlangbe tingnai mipui ge, heguang peichuk ge, tingchu geu ramme gum ze, lerba ze bam ra, ningnui ze tew gai de lei, de lei. Chize, kechîng pau paime suana, henaria Hera hang heleume ne, tew ra hangge, pa kezei sing de lei. Deirei mei kum se hezai ranchi, mi zu helui i, mi peitam i, mi pikang i, mi bakang i, mi pum ranchi, ketew keneu herarit ga. Chau ne hera tâtew ra, anui ne tew mak ki zai. Kane kechîngme za anui gu guardian runne chang ra lei ki zai. Mpuibe ge runne kechîngme anui ze ladeibe chang ra. Kane implement tewbe ze, materialize tew ra hangge, energy pei gai mbau anui henariame lei. Anui ne ngai mak ki ze na, hera ram, di pa ram lei, ziemme ram lei. Chidaze, apau samkie ramme ze, mai gene seu ze anui chî mi lu ze, Khrista hangge, i chau laube ze, aibena, mi lungge, keme te bam ra, i ne lu nei lei. Matai perok 7, pedum 22 gene rang dai dege, Hera kuâ pe mak. Kengaube hingde sie ge runne, hena ria guâ nggua, Presbytery guâ nggua, PWF guâ nggua, Balang committee member tew, hingde ge runne i herakiangna ting tew ze bam di zai na, nâlangbe tingnai mipui ge, anui gumbe kau ramme peireige, ’ngkau wangchang ramme be, peting keduine nâlangbe ge ning ai de lei. Chipau mai ge misonggame ne a suage acheu ze ’nsa lu de lei, tew bam. Heguang gau, ning ziegene anui mâ mâ wang rabe, pau ’ntua ze bam mak se mei, rasam sa bam mak se mei. I lei nang ta rasam sa la ga. Zai, ning ziegene Hera kesiabe ramme ze keli tau mak se mei. Zai, ning ziegene tâ ning daulak ramme misongga anui tew gai mak se mei ze, Hera mâ suage, geikangbe kau, geikangbe kau Christian chang de lei kau. Chidi i mei. Geikangbe kau Christian, geikangbe kau PYF, anui chang ra bang ga, mâ tew tew se du pei gai se la. Lungsang sing ne anui Hera guang guang lei. Daze, nâlangbe mai ge, geikang gai dezaine, kangkingbe peu Hera Tingwang ne, kap dai ra sam du la lei. Ningchu I chîme lei, tew lei. Ketabe hi mâ du ga da. Ningchu I chîme lei, tew lei. Anui hangge ’nta lei. Mai ge, choir tew, solo tew, helim tew, ketau kau mei, tew kesang bambe. Mi heu ra nung gai. Raha tew ra lei, raha pei. ’Mbei ra lei, ’mbei. Hena ria rok tew ra lei, tew. Tew sang gai lu ze. Nâlangbe mai ge, herakiangna tingpeu kuang hungbe, ningchu I chîme lei, gelen ze. A hangge, kahabe, zai kesabe, runne de lei. Chidaze, anui hangge chuna, ’ndaibe ze lu ra mei, kedak rabe hi sing mei chuna chua ra ki ze. I chau lau, ya Hera na lei. I Hera na lei zaine, chau ne achu ri tat te lau. Hera kungbe ziegene, Khrista zaine, pechu tewme ruai gai ze. Peu Hera ning tewpui gai beibe ziegene, I Hera na chang di de lei. Zai, Hera na changbe chang du, a suibe ne pui ket bam ra, Hera ’mpui ta ra hangge mak ta leine ranglia ra, hat kaibe rui ka'nchibe, a hangge pei dai de lei. Tinggîmpui pa ne ranglia gu, ranchi bam leine, Tingwang hangge peipat chi bi lei, rui ka'nchibe ne ngau bei de na. Daze, anui nariam leine, mi lungge, rui ka'nchibe, tâtew ranchibe anui tei lu ze, Hera hangge anui sa bam te lei lu ze, duine sa gai lu ze, nung ning tew na hangge, Hera kahingnambe pei wang chang na. Amen.